I don't believe it. I don't believe it. I don't believe it معنی دا زه دا نه منم زه په دې یقین نه کوم That's enough for today. That's enough for today. That's enough for today معنی دا د نن ورځ لپاره همدومره بس ده یا د نن ورځې لپاره همدومره بس ده See you tomorrow. See you tomorrow. See you tomorrow معنی دا سبا به بیا سره ووینو You did a great job. You did a great job. You did a great job معنی دا ډیر ښه کار دی کړی Let's take a break. Let's take a break. Let's take a break معنی دا راځه چې لږ استراحت وکړو I'm just kidding. I'm just kidding. I'm just kidding معنی دا زه یوازې ټوکې کوم Don't take it seriously. Don't take it seriously. Don't take it seriously معنی دا جدی منیسه You look tired today. You look tired today. You look tired today معنی دا ته نن ستړی ښکارې یا ته نن ورځ ستړی ښکارېږي You seem hungry today. You seem hungry today. You seem hungry today معنی دا ته نن وږی ښکارې You always forget things. You always forget things. You always forget things معنی دا تا نه همیشه شیان هېریږي Stop being lazy. Stop being lazy. Stop being lazy معنی دا سست او کاهل مه اوسه You are late again. You are late again. You are late again معنی دا ته بیا ناوخته راغلی You are so funny. You are so funny. You are so funny معنی دا ته ډیر خندونکی ته ډیر ټوکي یې I was just joking. I was just joking. I was just joking معنی دا ما خو صرف ټوکې کولې یا ما خو یوازې ټوکې کولې Don't be scared. Don't be scared. Don't be scared معنی دا مه ویریږه یا مه ډارېږه You always eat too much. You always eat too much. You always eat too much معنی دا ته تل یا همیشه ډیر خوراک کوي You look amazing today. You look amazing today. You look amazing today معنی دا ته نن ډیر ښایسته ښکارې I like your style. I like your style. I like your style معنی دا زه ستا انداز ډیر خوښوم You are such a good friend. You are such a good friend. You are such a good friend معنی دا ته څومره ښه ملګری ته څومره ښه دوست یې Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious معنی دا ډیر جدي مه اوسه You make me laugh. You make me laugh. You make me laugh معنی دا ما ته خندولې It was just a mistake. It was just a mistake. It was just a mistake معنی دا یوازې یوه تېروتنه وه یا دا یوازې یوه غلطي وه Don't worry about it. Don't worry about it. Don't worry about it معنی دا د هغې په اړه اندېښنه مه کوه د هغې په اړه فکر مه کوه That's a good idea. That's a good idea. That's a good idea That's a good idea معنی دا ډېر ښه نظر ده دا ډېر ښه فکر ده You are smarter than I thought. You are smarter than I thought. You are smarter than I thought You are smarter than I thought معنی دا ته تر هغه ډېر هوښیار یې چې ما فکر کو یعنی ما چې څومره فکر کو ته له هغې نه ډېر هوښیار یې I told you him yesterday. I told you him yesterday. I told him yesterday I told him yesterday معنی دا ما هغه ته پرون وویل You did it again. You did it again. You did it again معنی دا تا بیا داسې وکړل You did it again معنی دا تا بیا داسې وکړل It's not my fault. It's not my fault. It's not my fault
It's not my fault. معنی دا زما غلطي نه وه. موږ چاته وایو کنه چې دا زما غلطي نه وه یا دې کې زما څه قصور نه و نو په انګلیش کې به وایو It's not my fault. معنی دا زما غلطي نه وه، دا زما تېروتنه نه وه. What are you doing now? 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 معنی دا همدا اوس څه کوي. Stop overthinking. Stop overthinking. Stop overthinking. Stop overthinking. معنی دا ډیر سوچ مه کوه. موږ چاته وایو چې ډیر سوچ مه کوه، ډیر فکر مه کوه، نو په انګلیش کې به وایو stop overthinking. ډیر سوچ مه کوه. You're talking nonsense. You're talking nonsense. You are talking nonsense. You are talking nonsense. معنی دا ته بېځایه خبرې کوې. nonsense وایي بېځایه بېوقوفه خبرو ته nonsense وایي. That's so cute. That's so cute. That's so cute. That's so cute. معنی دا خو ډیر خوږ ده. You're always busy. You're always busy. You are always busy. You are always busy. معنی دا ته همیشه مصروفه یې. Don't be rude to elders. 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 معنی دا له مشرانو سره بېادبي مه کوه. rude وایي بېادبۍ ته، بدتمیزۍ ته. She told me at home. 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 معنی دا هغې ماته کور کې وویل. Don't laugh at people. Don't laugh at people. Don't laugh at people. Don't laugh at people. معنی دا په خلکو پورې مه خانده. مونږ کله چاته وایو کنه چې لکه خلکو پورې خانده مه، نو په انګلیش کې به وایو Don't laugh at people. په خلکو پورې مه خانده. Laugh with people. Laugh with people. Laugh with people. Laugh with people. معنی دا له خلکو سره وخانده. یعنی خلکو پورې خانده مه، له خلکو سره وخانده. It's good to be truthful. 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 معنی دا رښتیا ویونکی اوسېدل غوره دی. یعنی داسې کس اوسه چې همیشه رښتیا وایي. Jealousy is a bad habit. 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 معنی دا حسد کول بد عادت دی یا کینه کول بد عادت دی. jealousy وای کینې ته او habit وای عادت ته. Don't compare yourself with other. Don't compare yourself with other. Don't compare yourself with others. Don't compare yourself with others. معنی دا خپل ځان له نورو سره مه پرتله کوه. خپل ځان له نورو سره مه مقایسه کوه. مونږ کله چاته وایو کنه چې ځان دې له نورو سره مه مقایسه کوه، نو په انګلیش کې به وایو Don't compare yourself with others. ځان دې له نورو سره مه پرتله کوه. ملګرو د داسې نور ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل انګلیش ریډر سبسکرایب کړئ او ویډیوګانې لایک او کمنټ پرې ضرور وکړئ. ډیره مننه.